West Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. June thla ni 30, nikhat ni Baibal Thiang relnak. Genesis a ngan 18 a hme 16 in 33. A biatlangpi Abraham nih Sodom khua caah thla a cam. Mi cu an i thawh i Sodom khua a langhnak hmun ah khan an kal i Abraham zong cu anmah thlahpah ah an sinah a kal ve. Cun Bawipa nih amah le amah cu aa thawh i, Ka thil tuah laimi hi Abraham cu chim loin ka um kho lo. A tefa hna cu a ngan i a ṭhawngmi miphun ah an cang lai i vawleicung miphun vialte hna nih hin Abraham thluachuah ka pekmi bantuk kha kan pe ve tiah an ka hal lai. A hmaanmi le a dingmi thil tuah hi ka nawlbia zulh a si ti kha a fale le a hnu i a ra laimi a tefa hna kha a cawnpiak hna nakhnga amah cu ka thim cang. Cun bia kaa kammi vialte kha ka tuahpiak lai, tiah a ti. Cun Bawipa nih Sodom le Gomorrah khua hi an thang a chia ngaingai ko i an sualnak cu a ngan ngaingai ko. Cucaah ka theihmi thawng hi a hmaan maw hmaan lo ti hngalh awkah ka vung kal hrimhrim lai. A si taktak le si taktak lo kha ka vung hlat lai, a ti. Cun mi kha an i thawh i Sodom leiah cun an kal. Sihmanhsehlaw Bawipa cu Abraham sinah khan a tang. Abraham nih Bawipa cu a hei naih i, A sual lomi cu a sualmi hna sinah na thah chih taktak ko hna lai maw? Khuapi chungah khan a sual lomi 50 um hna sehlaw na hrawh ṭhiamṭhiam ko lai maw? 50 khamh awkah khan an khua cu na zuah hnga lo maw? A sual lomi cu a sualmi hna sinah khan na that bel hna lai lo, cucu a si kho lo. Nangmah nih cucu na tuah bel ding a si lo. Cuti a si ahcun a sual lomi cu a sualmi bantukin pei dantat an si ve kun hnga cu. Cucu a si kho lo. Vawleicung dihlak bia a ceihtu dingthlu lairel nih cun ding tein pei a ceih lai cu, a ti. Bawipa nih cun a leh i, Sodom khuachung i a sual lomi minung 50 ka hmuh hna ahcun cu 50 ruangah cun khua cu a ningpi in ka zuah lai, tiah a ti. Abraham nih khan a hun i thawh ṭhan i, Kei cu leidip le vutcam si ko hmanh ning law, Bawipa nangmah cu ngamh ngaiin kaan chawnh hi ka ngaithiam ko. 50 si loin 45 um hna sehlaw tah zeitindah a si hnga? Panga in an tlawm ruangah cun khua cu na hrawk dih ko hnga maw? a ti. Bawipa nih cun a sual lomi 45 ka hmuh hna ahcun khua cu ka hrawk lai lo, a ti. Abraham nih cun aa thawh ṭhan i, 40 lawng um hna sehlaw tah, a ti. Anih nih, 40 an um ahcun ka hrawk lai lo, a ti ve. Cun Abraham nih cun aa thawh ṭhan i, Bawipa, ka cungah na thin hung sawh hlah. Ka chim rih ko lai. 30 lawng um hna sehlaw tah, a ti. Anih nih, 30 ka hmuh hna ahcun ka hrawk hna lai lo, a ti. Abraham nih cun aa thawh ṭhan i, Bawipa, na sinah ngamh ngaiin bia ka chim lengmang hi ka ngaithiam ko. 20 lawng um hna sehlaw tah, tiah a ti. Anih nih, 20 ka hmuh hna ahcun ka hrawk lai lo, a ti. Cun Abraham nih cun, Bawipa, na thinhung hlah. Voikhat in ka chim ko rih lai. 10 lawng um hna sehlaw ta, a ti. Cun anih nih, 10 an um ahcun ka hrawk lai lo, a ti. Abraham he bia an i ruah dih cun Bawipa cu a kal i Abraham zong cu inn ah a ṭin. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Matthai a ngan pariat a hme 18 in 22 tiang. A biatlangpi Jesuh zultu hna. A pawngkam i a ummi mizapi cu Jesuh nih a hmuh hna tikah a zultu hna cu rili khattelei ral i rak kal kha a fial hna. Phungbia cawnpiaktu saya pakhat kha a sinah a ra i, "Saya, na kalnak paoh ah kan zulh lai," tiah a ti. Jesuh nih cun, "Cenghngia nih kua an ngei i vate cu bu an ngei, sihmanhsehlaw Mi Fapa cu riahnak hmun hmanh a ngei lo," tiah a leh. Amah a zultu a simi midang pakhat nih khan, Bawipa, va kir ta ning law ka pa va vui ta ning, tiah a ti. Jesuh nih cun, Ka zul ko, mithi nih an mithi cu rak vui ko hna seh, tiah a leh. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu cu Catechism of the Catholic Church timi Catholic Bupi Pathian biacawnnak kan ngeihnak caan a si rih lai. Catholic Pathian biacawnnak Bupi kong biathuk Bupi cu vawlei tuanbia chungah a um, sihmanhsehlaw tuanbia kha a hlanh i a lonh. Zumhnak mit lawngin a sining taktak kha hmuh khawh a si. Pathian nun a kengtu a si bangin thlarau lei thil a ngeimi hna lawng nih an hmuh khawh. Khrih nih Bupi kha zumhnak, ruahchannak le dawtnak in a dirh i a hmunhter. Bupi thawngin biatak le ve vialte kha mi vialte sinah a pek hna. Bupi cu caan khatte ah uknak phung in sakmi bu le khuaruahhar aw Khrih pum a si. Hmuh khawhmi bu le thlarau in komhmi bu a si. Vawleicung ah a ummi bupi a si i vancung rumnak a ngeimi zong a si fawn. Mah thil hna nih hin bupi kha Pathian le minung thil komhmi ah a canter. Bupi cu minung le Pathian a si. Hmuh khawh a si nain hmuh khawh lomi thil hna kha a ngei. Tuaktannak ah tei a rial i thlacamnak ah pum aa pe. Vawleicung ah a um ko, sihmanhsehlaw hmunthiang a tlawngmi khual pakhat a si bangin a minung sinak cu Pathian lei ah a hoih. Pathian tangah aa dor. Hmuh khawhmi in hmuh khawh lomi ah tuahsernak in thlacamnak ah hi vawlei in a ra laimi khualipi kan kawlchanmi lei ah hoih in a kal. Fianternak Hebru a ngan 13 a hme 14. Bupi chungah Khrih nih Pathian khuakhannak le tinhnak ningin amah biathuk kha a tlinter i a phuan. Cucu zeizong vialte kha amah chungah komh dih awkah a si. Efesa a ngan pakhat a hme pahra. Mithiang Paul nih Khrih le Bupi an i ṭhitumnak cu biathuk nganpi tiah a ti. Zeicahtiah Bupi cu a va bantukin Khrih he aa komh caah biathuk ah a cang. Efesa a ngan panga a hme 33, a ngan pathum a hme pakua in 11 tiang, a ngan panga a hme 25 in 27. Bupi chung i a ummi biathuk kha a vun ruah riangmang tikah Paul nih cun nan chung i a ummi Khrih sunparnak nan i ruahchanmi a ti. Kolosi a ngan pakhat a hme 27. Bupi chungah minung le Pathian i komhnak cu bupi chungah a ummi zeizong vialte kha tling tein uk awk caah a si. Korin kuatkhat a ngan 33 a hme pariat. Bupi sak ningcang cu Khrihfa mi hna an thian nakhnga caah a si. Mary cu bupi i biathuk a simi thiannak in kan hmaiah a kal. Thurkepnak le sawngkoihnak a ngei lomi lengnu bangin a kal cang. Efesa a ngan panga a hme 27. Bupi cu sacrament pakhat bangin hmelchunhnak le hriamhar pakhat a si i mi vialte lakah lungkhatnak le Pathian he i komhnak a si. Bupi i hmasabik aa tinhnak cu minung kha Pathian he fonh kha a si. Zeicahtiah minung pakhat le pakhat i komhnak cu Pathian ah hram a bunh bangin bupi zong cu minung vialte i komhnak sacrament a si ve. Bupi chungah mah komhnak cu aa thawk cang. Zeicahtiah bupi nih mi vialte kha ramkip, phunkip le holhkip in a pumh hna. Biathlam a ngan pasarih a hme pakua. Cu caan te ah bupi cu a ra laimi komhnak tling caah hmelchunhnak le hriamhar a si. Bupi cu sacrament a si caah Khrih i a hriamhar a si. Bupi cu mi vialte khamhnak caah Khrih nih a hmanmi a si. Bupi thawngin Khrih nih Pathian nih minung dawtnak kong biathuk kha a langhter. Bupi cu Pathian nih minung kha a kan dawtnak ah hmuh khawhmi Pathian khuakhannak a si. Zeicahtiah Pathian nih minung vialte hi Pathian miphun ah cang dih hna seh, Khrih pum pakhat si hna sehlaw Thiang Thlarau biakinn pakhat si hna seh tiah a kan duh. Zumhnak bia pahra. Sual ngaihthiamnak ka zumh. Lamkaltu hna zumhnak bia nih sual ngaihthiamnak kha Thiang Thlarau cung zumhnak he lawng si loin Bupi le mithiang mi pumkhat sinak cung zumhnak he a komh. A tho ṭhanmi Khrih nih sual ngaihthiamnak nawl kha Thiang Thlarau a pek hna lioah a pek chih hna. Thiang Thlarau kha hmu ko u, nannih nih mi an sualnak kha nan ngaihthiam ahcun ngaihthiam an si lai. Mi an sualnak kha nan hmuhter ahcun a hmun lai. Johan a ngan 20 a hme 22 in 23 tiang. Sual ngaihthiamnak kong cu sacrament hna kong kha kan cawn tikah tling tein kan fianter lai i hika ah hin cun a tawinak lawngin a si lai. A pakhatnak, sual ngaihthiamnak caah tipilnak pakhat. Kan Bawipa nih sual ngaihthiamnak cu zumhnak le tipilnak he a komh. Vawlei khuazakip ah va kal u law mi vialte hna sinah thawngṭha kha va chim tuah u. A zum i tipil a hmumi cu khamh an si lai. Marka a ngan 16 a hme 15 in 16. Tipilnak cu sual ngaihthiamnak hmuh awkah a herh hmasami a si. Zeicahtiah tipil innak sacrament nih Khrih he a kan komhter. Khrih cu kan sualnak caah a thi i kan dinnak caah a tho ṭhan. Cucu nunnak thar chungah kan nunnak hnga caah khan a si. Rom a ngan paruk a hme pali. Kan zumhnak kha kan phuan i tipil kan in tikah kannih cu sual ngaihthiamnak kha kan hmuh. Cu lio i kan hmuhmi sual ngaihthiamnak cu a tlin tuk caah zeihmanh a tang lo. Sual hram he pumpak sualnak he a thiang dih. Sihmanhsehlaw tipilnak i hmuhmi vel nih minung derthawmnak vialte khan a luatter dih hna lo. Cucaah ṭhatlonak ah a hruaimi pumsa duhnak vialte kha kan do zungzal a hau. Sualnak lei ah aa mermi pumsa duhnak ral kan dohnak ah ahodah mah sualnak hna in luat awkah a ral a ṭha kho i aa ralring peng kho? Bupi nih sual ngaihthiamnak nawl a ngeih ahcun tipilnak lawnglawng hi vancung pennak tawh ah hmanmi cu a si kho lo. Bupi nih misual vialte hna kha an nunnak thaw a dih lai caan tiang an sualnak kha a thlahpiak khawh rih hna. Sualthlahnak sacrament thawngin tipilnak tipil a ing ciami hna nih Pathian le a bupi he an i rem ṭhan kho. A pahnihnak, tawh hna ṭhawnnak. A thawh ṭhan hnuah Khrih nih a zultu hna kha amah min in miphun vialte hna sinah lungthlennak le sual ngaihthiamnak kong kha chim awkah a thlah hna. Luka a ngan 24 a hme 47. Lamkaltu hna le anmah a changtu hna nih remnak rian Ministry of Reconciliation kha Khrih nih a kan hmuhpiakmi Pathian i ngaihthiamnak kong chim awk le lungthlennak le zumhnak ah auhnak lawng si loin tipilnak ah sual ngaihthiamnak kha an pek hna i Khrih sinin an hmuhmi tawh ṭhawnnak the power of the key thawngin Pathian bupi he an remter hna. Korin hnihnak a ngan panga a hme 18. Zeitluk hmanh in ngan ko sehlaw bupi nih a ngaihthiam khawh lomi sualnak a um lo. Lungthin ding tein aa ngaihchihmi paoh cu zei bantuk in sual len palh len ko hmanh sehlaw sual ngaihthiamnak ka hmu lai lo tiah ruah in um awk a si lo. Mi vialte caah a thimi Khrih nih a bupi chungah sual ngaihthiamnak kutka cu i hung zungzal seh ti a duh. Matthai a ngan 18 a hme 21 in 22. Pathian bia cawnnak nih Khrihfa hna lungthin chungah Khrih nih a bupi cungah a pekmi laksawng a ngannak kha hngalhter awk le ṭhanter awkah aa zuam zungzal. Lai miphun hlanlio sining vun ruah zawn ah nunphung zatlang bia le hla phuntling ngeitu kan si miphun tling sinak a ngei tu Laimi kan si. Cawi chin si seino ṭhangthar leng le val nih kan zatlang nunphung. Khrihfa hlabu tuanbia cauk chungin hmaitonh in timi kong kan ngaihnak caan a si ta rih lai. Hlaṭialtu Carrie E. Brake, hlaphantu Reverend Gracie Tuller, Baibal caang lakmi. Ka dawtmi ka fale hna, atu hin kannih cu Pathian fa kan si cang. Asinain zei kan lawh lai bel a fiang rih lo. Sihmanhsehlaw Khrih a langh tikah cun amah Khrih bantuk cu kan si lai ti kha kan hngalh, zeicahtiah a sining taktak tein kan hmuh lai. Johan kutkhat a ngan pathum a hme pahnih. Hi hla a ṭialtu cu Pi Carrie E. Brick a si i amah pumpak nih hla aw le music tlamtling in a ti khawh lo nain a lungthin in cun bia le hla a duh ngaimi nu pakhat a si. A nun chungah Khrih rian le cawlcanghnak paoh ah aa hmang ngaimi nu a si fawn. Amah hi Presbyterian Church chungtel a si. A vapa hi Franz A. Brick a si. Karen A. Briggs nih hin hla a ṭialnak kongah a tanglei bia hi a chiahtak. Innchungkhar nu ka si bantukin chungkhar rian ah ka buai ngai tawn. Bia le hla a duhmi ka si fawn tikah khuacaan ahcun ṭawngcawi pah, ngakchia ban cungah pom pah bantukin khedan in hla cu ka ṭial pah tawn. Kheng ka ṭawl pah le hmun ka phiah pah zongah ka lungthin cu hla lawngte ah a um ko. Atu hla zong hi cuti ka buai pah buin ka lungthin chungah a hung chuak i ka ṭialmi a si, a ti. Amah nih hin a nun chungah hla fung 2000 renglo a ṭial i a cheu cu hlabu chungah telh an si. Carrie E. Brick nih hin Methodic Evangelist hla le music a thiam ngaimi Reverend Gracie Tuller sinah a hla pawl a aw bunhpiak dingah a kuat tawn. Cu tikah Reverend Tuller zong nih a hlabia he aa tlak ningin a aw a bunhpiak tawn. Voikhat cu Reverend Tuller nih Evangelist service ah hman dingmi hla a ṭial i a aw zong a bunh chih colh. Asinain a hlabia nih hin a lung a lawmhter kho tuk lo. Cu tlawmpal ah Carrie Brick hlabia cu a sinah a rak phan i a hla aw tuah ciami he aa tlak ngai caah cucu a bunhpiak colh ve. Hi hla cu 1899 kum ah an nam i chuah a si. Cucu nihin ni tiangah Khrihfa tampi nih hman ngaimi hla a hung si. Hi hla kong ah tuanbia pakhat a ummi cu Porteus de Nova hi Tuluk ram ah missionary rian a ṭuanmi a si. Voikhat ah Tuluk ramri ah an tlaih hna i a tlaitu hna a lu bik nih a nam saupi a von i chuah i hihi nan thihnak hmun ding a si tiah a von chim tikah khin an nuva in hi hla a caang khatnak hmaitonh in ka khamhtu Khrih cu ka hoih kho ve te hnga maw? A ka lak tikah ka hoih lai. Kei cu a thimi Khrih cu ti hi an sak. A tlaitu nih cu hna nuva cu an zoh hna tikah an khuaruah a har ko. Cu tikah an nuva in an thlah ṭhan hna i an headquarter a simi Shanghai ah kirnak nawl an pek hna. Anmah nih hi thil harnak an ton lioah an zumhnak le an hlasaknak kong hi chim an dai lo. Thi ding kan si cang ko nain kan Pathian bak nih a kan luatter tiah tehte an khaan. John Donne nih Pathian ka hmuh hlan cu ka nung rih lo, Pathian ka hmuh cang hnu cun ka thi ti lai lo, a ti. Salm caṭialtu nih miding ka si caah kan hmuh khawh lai. Cun kan hon i hlau tikah nangmah cu kan sin i na um caah lunglawmhnak in ka khat lai, a ti. Salm a ngan 17 a hme 15. Maw semnak kan Lairam dawte, Ṭhal khua hung pau fing le tlang kip ah, maw chilchial meithang hna an zaam cicia. Lungal le ngei kan lennak Lairam. Hlanlio kan pupa rual hna cu sertu Pathian dawtnak hngal loin saram fa bangin kan Lairam nuam ah kum caan saupi an rak leng e. Ceu ni cang seh kan dawt kan Lairam, Pathian thluachuah kan ram ah ruah bang sur seh. tlanglengnak Lairam. Lairam ceutertu pupa hna, liamcia Pathian lamkaltu rual cu, a mui kan Lairam ceu cang seh tiin aupi tawn na Jesuh thawngṭha. Ceu dih cang seh kan dawt kan Lairam, Pathian thluachuah kan ram ah ruah bang sur seh. Dinfelnak le Jesuh cawnpiakmi nun ziaza dawh kan ram ah leng cang seh. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zate mangṭha u.